Tapu atu Kula, maʻu fonua. Tapu ki he Sea Fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, Nikolasi Paki Fakafanua, maʻu fale. Tapu atu ki he kau tangataʻeiki faifekau. Pea ki he kau pātele ʻoku nau meʻa heni, koeʻuhi ke kamata ʻetau kātoanga he ʻaho ni. Pea ko ia ai ko e kole ke fai ʻetau kamata ʻetau kātoanga, ka tau toki hoko atu. Pea ʻe fai ʻa e lea talitali, ʻe fai ia ʻe Kula. Pea ka hili e lea ʻa Kula, ʻe tataki kitautolu ʻi ha lotu. ʻA ia ʻe tataki ia ʻe Pātele Kulisitofa. Pea ka hili e lotu, ʻe toki hoko atu ʻa ʻetau kātoanga. Mālō. Kole ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio mei he tuʻutuʻu mafua ʻo loto tatau. Pea muʻa ke u fakakakato ʻa e fakatapu ki he ngaahi lotu fanga. Fakatapu ki he tamasiʻi ko Fatafehi Lolomanaʻia, pea mo hono fale. Fakatapu ki he taʻahine ko Princess Ofeinaʻilangi. Fakatapu ki he taʻahine Princess Kalaunisi Naʻitākalo Tuʻimatamona. Fakatapu heni ʻa Fakaʻala mei langi. ʻOku ou fakatapu mavahe heni ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho, kia Pakupakuola ʻi Toafa mo hono fale. Fakatapu kia Pātele Christopher. Fakatapu kia Tomakufonua, Sitaka mo Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he ngaahi fofongaʻi faʻē, kae ʻumaʻā e ngaahi tamai ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ko eni. Kole ke u fakatulou mo e ʻOtu Fanga, pea mo e ʻapi tupuʻa ko Siumafuaʻuta, kae ʻatā ki he motuʻa ni ke fakakakato ʻa e fatongia, pea ʻoku ou lau ko hoku monū ke fakakoloa ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko ha ʻaho foʻou. Ko e vīsone ʻa e tamasiʻi ko Tuʻutuʻatasi, ke ʻi ai ha ʻaho peheni, ke fakatahatahaʻi ai hono kāinga, ke nau maʻu ʻa e moʻui, pea mo e fai koula ʻo e moʻui. ʻUluaki, ko e lotu. Ko e ua, ko e ako. Ko e tolu, ko e moʻui lelei. Pea ko e fā, ko e nofoʻanga ke malu ai hono kāinga. Siʻi kāinga ʻi Hala Tuʻu Tonga, ʻe fai pē fakamohe mei ʻulu, pea fai pē hotau fakanofonofo mei ʻolunga. Tā neʻineʻi ke tuku pē ʻa Pakupakuola ʻi Toafa ʻi Nuʻusila ni, ke ne fakamāʻopoʻopo ʻa e kakai ʻo Hala Tuʻu Tonga, ko e fai fatongia ki he ʻapi tupuʻa ko Siumafuaʻuta. Tulou pē Fatafehi Lolomanaʻia. ʻOku ou fakafetaʻi ʻoku ou ʻilo pē ko e ʻeiki siʻi ʻa hoʻo tangataʻeiki, ʻeiki Pakupakuola ʻi Toafa. Ko e ngāue kotoa kuo fokotuʻutuʻu ʻe Pakupakuola ʻi Toafa mo e kōmiti, ko e tanumaki ia e vīsone naʻe fakamohe mei ʻulu. Ko e ʻaho ko eni ko e ʻaho fakamāfana. Fakatahataha mai e ngaahi souni mei he ngaahi ʻOtu Fanga, ʻoku hoʻata mai ai e ngaahi fofonga kuo nau tokaʻone, ka kuo hoko ko e fakatuʻamelie ʻo e ʻaho ko eni. Fakamāfana ʻa e hanga he vahevahe ko eni ʻo ʻomai e ngaahi tuʻunga fale kuo nau tokaʻone. ʻAho ko eni tau ō mai ke fai ʻetau kātoanga, Ko e teuaki hotau ʻaho ki he taʻu foʻou. Mālō muʻa tamasiʻi Pakupaku ʻo e Toafa. ʻIkai ke u ʻilo, ko e fai fatongia ʻoku ke fai, ko e tanumaki ia e fale ʻo Fatafehi Lolomānaia. Naʻe ʻomai pē koe ke ke siki, ka kuo ke fai e fokotuʻutuʻu ke taʻemālie ai ʻa e ngaahi ʻotu fanga. Ko ia ʻe siʻi kāinga Maʻufanga, ʻoku ou talitali loto hangamālie kimoutolu, fakataha pea mo e kōmiti kae ʻumaʻā e fakaʻafa lāngilangi. ʻE lolo hoʻomou ngaahi nafa, ʻa mou meʻa mai he ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga ko e teu kātoanga ʻoku tau fai. Talamonū atu, ʻofa ke tau maʻu ha kātoanga fiefia, pea toka lingolingoa e melino, ʻo hangē ko e meʻa ko ia ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa Pakupaku ʻo e Toafa, ke tau nofo femelinoʻaki. Leʻoleʻo malanga, ka tatau atu. Faingamālie ko eni ʻe fai ʻetau lotu kamata, ʻe fai ʻe Pātele Tauhi ʻe Christopher. Kimuʻa ke fai ʻetau fāmili mo ʻetau lotu, kole ke u punaki ke ne fasi mai haʻatau saame, kamata ʻaki lotu pōpō ko eni. Lō hifo homou fofonga ke tau lotu. Lō atu mo e talafalu ʻo langi na, ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi ʻitāniti. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea mei tuai ʻa hoʻo ʻAfio ʻoku nofo ki ai ʻa e meʻa moʻui kotoa ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Naʻa ke hoko ko e pouʻao ʻi he fononga loa ʻa ʻIsileli ʻi he maama. Pea naʻa ke hoko ko e pou maama ʻi he fononga naʻe fai ʻe ʻIsileli ʻi he poʻuli. Pea talu mei tuai ʻo hokohoko toʻutangata, ʻo aʻu mai ki he kuonga naʻe hoko mai ai ho ʻAlo ʻImanuela, Pea ne kakeʻi ai kimautolu ki Kalevale. Toe kākunga ʻa taimi pea mo ʻitāniti. Pea ʻi he toʻutangata kotoa pē, ʻoku kei foki atu ai pē ki he ʻAfiona ʻa ʻemau fakafetaʻi mo e fakamālō. Fakamoʻoni fakataha pea mo e fatu Saame 114, ko hoʻo ʻofa ʻEiki ʻoku hangē ko e moana vavale, ko e moana loloto, ʻo puli hifo ki ai ʻemau ngaahi hia mo ʻemau ngaahi kovi. Pea ko ho fatu ia mo ho mafu ʻoku loloto pehē ke matatali ʻa e fakalilifu homau anga pea mo ʻemau tōʻonga. ʻOku mau fakafetaʻi atu he ʻaho fakakoloa kuo mau kamata. Fakafetaʻi atu he ngaahi lelei kotoa kuo ke fakaʻinasi atu kimautolu. Mālō muʻa hoʻo fakalelei ʻo fai ki he fakaafe fakalāngilangi ʻaho ko eni, ʻEiki Paku Fakafanua pea mo hono faʻē. Mālō e fakalelei kuo ke fai kia Kula, pea pehē kia Tumuaki Fonua, pea pehē kia Houʻeiki ʻo Haʻa Matāpule, pea mo kimautolu ni hono kotoa ʻoku mau ua lolo he ʻapi ko ʻAsopesio Malia. Ke mau kamata mo hokohoko atu ʻa hono lalanga ʻa e māfana, ʻa hono lalanga ʻa e feʻofoʻofani, pea mo hono lalanga ʻo e melino ʻi heʻemau nofo ko e kāinga. Pea ʻoku mau momoi atu kimautolu ni hono kotoa ki ho toʻukupu māfimafi, ke fai mai homau fakaʻutaʻuta he ʻaho ni, ke mau kātoanga fiefia, kae kei hilio ai pē hoʻo melino. Malia ko ʻemau faʻē, ʻoku momoi atu kimautolu ki hoʻo hūfaki, hūfekina kimautolu kia Sēsū ke mau monūʻia. Ke tāpuaki mai ʻa e fatongia kotoa he ʻaho ni, ke kei nofo maʻu ʻemau tokanga ʻiate koe ʻEiki. ʻOku hūfanga atu ʻa ʻemau lotu pea mo e hū ko eni, ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Thank you. Pea ko e anga ē ʻetau fanongo kātoa e ngaahi sone, ko ʻetau fakatapu, ʻosi pē ʻOtua Māfimafi, tau hopo ʻi fakatapu, fakatapu ki he Kalauni ʻo Tonga, pea tau lele mai ai pē he Hala Vuna, toki hokohoko atu ai pē ʻa ʻetau kātoanga he ʻaho ni. Fakamālō atu Kula, kuo lava ʻetau fai fakatapu, pehē ki he pātele, ʻi he lotu fakaʻeiʻeiki kuo ne tataki ʻaki kitautolu, pea ʻoku tau ongoʻi ʻoku tau māfana ʻetau tafaʻaki kotoa pē ʻetau kātoanga. Ko e polokalama ena, kuo ʻosi tau pasipasi kātoa ki he kau sekelitali, kau sekelitali. Kole atu ki he kau sekelitali, ko ʻetau tēpile, ke mou lava kātoa hake he tēpile, ke fakamāʻopoʻopo ʻetau meʻa fakamatelie, koeʻuhi ke tau mamata kātoa atu ki ai, ki heʻetau tānaki ʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ni. Ko ia kuo ʻosi maau pē tēpile kuo ʻosi fai ʻe Kula ʻi loto ʻa Malia. Tau tēpile ki he paʻanga, tau toe pasipasi ke vavevave mai kau sekelitali. ʻOku ʻi ai kātoa mo ia e kau sekelitali fakafeituʻu, ke teuteu ke tānaki e paʻanga, Palu. Mou kātoa mai ki heni, tā kātoa e kau sekelitali fakasone. Mou maʻu tokoni ki he ongo sekelitali mo ʻetau tauhi paʻanga, kātoa mai kau sekelitali ngaahi sone, ke tau tokoni ki hono fakamāʻopoʻopo e kiʻi foʻi houa ko eni ʻe 3 mo e konga, ʻetau taki haafe houa pē, kuo maʻu ʻa e 1 kilu ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga. Pasipasi kātoa ki ai, ʻetau kātoanga he ʻaho ni, ʻetau kātoanga ka fai pē ʻemau fanga ha feinga paʻanga pe ko ha koniseti, ʻoku ʻikai ke tau ʻai tautolu he mano, tau fakalaka pē mei he teau ki he 1 kilu. Pasipasi kātoa, ʻi heʻetau takiu ko ia ʻoku feingaʻi ko eni ki he ʻaho ni, ko ia. Pea ko e fakahokohoko pē naʻa ku ʻosi tala atu ʻe Sekelitali, ʻe tālunga fakaava pē ʻa e vai ʻo Mokone ʻosi fai pē toho Savou. Pea ko ena ko ʻetau talangofua pē ki heʻetau toho, ko e ʻuhinga pē ko e toho pē naʻa ʻosi fakanofonofo mai pē mei langi, ʻe tataki pē ʻe he vai ʻo Moko, he ko e Moko, ko e fuʻu ʻotua pē ia, pea totonu pē ke tataki pē he fuʻu ʻotua maʻufaʻanga ʻetau kātoanga, ʻuhinga ka tau aʻu ki he takiu. Ko ia ʻoku ou kole atu, ko e anga ko eni ʻetau haʻu, ko ʻene pehē pē vai ʻo Moko ko moutolu e ʻuluaki, ʻo mou meʻa kātoa hake pē ki ʻolunga, ʻo mou meʻa kātoa mai ki he ke tafaʻaki, pea hokohoko mai ai pē ʻetau foʻi tālunga, manatu ko ʻetau hafoua pē, ko ʻetau takitaha pē tālunga, pea kapau ʻe ʻi ai ha māfana, ko e toki meʻa faʻiteliha pē ʻa e sone, ka ko ʻene ʻikai pē ke aʻu ha māfana ki he 30,000, heʻikai ke ʻai e māfana ai ko ia. Ko e māfana ko ē ʻa e hala Tuʻi Tonga, ʻoku ʻikai ke māfana lau afe, māfana lau mano pē. Ko ia, neongo kuo ʻosi lau mano kātoa ʻa e ngaahi sone, ka ko e anga ia ʻetau fakahokohoko, koeʻuhi ke tau taki miniti pē 30 ʻa e sone kotoa pē, pea ka ʻi ai ha fakalavalava, ʻe toki fai ia mei mui. Tau pasipasi ki he vai ʻo Moko. Tālunga fakaava eni. ʻOku fai ʻe Felicia Patu Papanua. Opo, opo. Fakamālō atu ki he vai ʻo Moko. ʻO loto lelei. ʻAu kai ʻo mai ai pē. Maku ʻo fakaʻau. Tālunga fakaava. Ki he tālunga fakaava e vai ʻo Moko, fakamālō atu Sela he teuteu lelei pea mo e fakamālō atu. Kei lau ʻa e paʻanga ko ia e fakaava, ʻe teuteu mai leva e vai ʻo Moko ʻa ʻetau tālunga fakakātoa. Pea ʻosi ko ia, pea toki fakamāʻopoʻopo mai ʻa e ongo tālunga ʻofa, naʻa nau fakahā mai te nau loto ke pasipasi mai ko e ngaahi tuʻunga fale kātoa eni. Ko e poloka ʻe 12 ʻi ʻi he vai ʻo moko, pea tautau tokotaha mai pē kiʻi mokopuna he foʻi poloka. Kamata pē mei Hala Muna, mei Hala Sālote, ʻalu ai ki Hala Hekoni, poupou. Poupou, poupou, poupou. Kuo tōmui mai e kau tāmeʻa, kau penisio, mahalo ʻoku fiu kumi atu hanau paaka, ka ko e tau taimi ʻoku ʻalu ia he ʻikai te tau tali penisio. DJ, tuʻo ua ʻa e fāngai lupe, tau, tuʻo ua, ʻalu pehē pē DJ, ē? He tōmui mai kau tā penisio, mahalo ke kumi ʻenau ifi. ʻAlu. Toe pē tau miniti ʻe 8. Fakamālō atu. Ko e hangē ko e lau, tau kou sio atu pē kuo ʻosi mo e sēniti, pea ko e ngaahi ke tau taimi, te tau pasipasi ki he vai ʻo moko, te tau tālunga ko eni. Ko ia ai, ʻoku toe ko eni kiʻi miniti ʻe 7 ko eni ʻa e vai ʻo moko, ko e ngaahi ʻe fai ʻaki pē ko e taimi, ko e tau taimi eni ʻosi ʻa e miniti ʻe 29 mei he 1. Ko e hangē ko e kole atu ko ē ʻa e kōmiti ʻoku nau kole mai, ke vahevahe taki miniti ʻe 45 muʻa ʻa e sone, ko e ngaahi ke tau aʻu pē ko ē ki ai. Talu mai e fānau, kimi fānau mo e fanga moko. ʻIo. Fakamālō atu ʻIsitolo, ko e next door eni. Nau toe māfana mavahe ke nau hopo ki tuʻa mei he vai ʻo moko. Tokoni ai pē ki he taha kilu ʻoku feingaʻi he ʻaho ni. Fakamālō atu. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa e ongo mātuʻa ko ia, ka ko e fānau ē, ko e fanga mokopuna. Fakamālō atu ki he kau tulafale. Neongo ʻoku hoko e ʻapisia hala ki Tonga, ka tau fakamālō atu. Kole atu pē ki he kau vai ʻo moko, kau tulafale kātoa pē ʻi he tau ʻunga. Kau kātoa pē ki he vai ʻo moko. Fakamālō atu fānau ʻa Palau mo Tāsisi, fakafofonga mai. Punou, punou ke mo tāmano ko ia. Ko ia. Sai, ko Tākai ia naʻa ne tā mai ʻa ʻoku ʻai ke fuʻu māfana lahi. Ko ia tau pasipasi kātoa ki he fānau mo e fanga makapuna ʻa Tākai. Pea ko e fakaʻosi leva e vai ʻo moko, ko hono hingoa ko Liukovi. Pea ko e kiʻi fefine pē eni ko Liukovi. Lolotonga ako faifekau he ʻUnivēsiti ʻo ʻAokalani. Tau pasipasi ko e tātuku ia ʻa e vai ʻo moko. Ko ia ka ha toki fakalanga mai, toki fakalanga mai ʻa e ʻosi ʻa e ngaahi sone. ʻE koloa pē ʻoku tau aʻu ʻo taki ʻo DJ ko mau ke tale. Mai, ko e malu kuku ʻene vai ʻo moko. ʻIo. ʻIo. Ko e tāpuni ʻene vai ʻo moko. Kole atu ke vai ʻo moko. Tau kātoa, kātoa mai ki loto. Mālō atu Sioeli pea ki he fefine ta. DJ, hit me, hit me, hit me, DJ. Love you. Mālie kātoa, mālō. Mālō atu, pili mo taupua ē. Taʻofi mai Keliana Koula. Fakamālō atu kātoa, pehē kia Pili mo Kaupua, fakamālō atu ʻAna. Fakamāʻopoʻopo mai e fānau, kae ʻumaʻā e Sone ʻUluaki, pehē ki he kau pea mo e ʻEiki. Pau feʻunga pē. ʻOku ʻi ai e kā heni ʻoku kole mai he papālangi, ko e G&J 939. Pea mo e kā langi pulū ko e HP 510. ʻOku ou kole atu, kole mai pē pālangi ke kiʻi move ka ke toki hū mai. Ko e ʻuhinga ko e ongo kā ko eni G&J 936, ko e ʻuhinga kae ʻalu e pālangi ko ē ʻoku ne tokangaʻi e holo ni. Mālō, taimi ʻoku hoko e ua, tafe touliki eni. ʻE tolu. Fakamālō atu, fakamālō atu, tafe touliki. Fakamālō atu Keleiola. Kei moʻui, kei fakamālō. Kau fefine tafe touliki. Ei, motuʻa taha eni. Ko e. Fakamālō atu. Tuʻifaʻangou, Leiola, Telesia, tālunga fakamāfana. Ko e ʻapi eni ʻoku tuʻu he hisitōlia ʻo e kolo. ʻOku ʻi heni ʻa e fanga mokopuna ʻo Kama. ʻOku ʻi heni e fanga mokopuna ʻo Mafi. Ko e souni ko eni kamata pē mei he Uafu Kuini Sālote, ʻo lele ai ki he Manga Tolu ko ena Malia Tomitila. Hangatonu mei ai ki he tuliki ko Sanipatita. Lele mei ai ki he Manga Fā ʻo Ikuvalu. Tataha mei ai ki he Sipailaʻā. Hangatonu pē ʻo toe foki ki he Kuini Sālote. Papakuola. Ke meʻa mai pē ki he ngaahi tuʻunga fale, kuo fai e manatu melie ʻia kinautolu kuo nau tokaʻone, ka kuo hoko he ʻaho ni ko e fakatuʻamelie. ʻIkai ke pehē atu he ʻaho panilolo ia ko e hā. Fiu feinga ia ʻanepō Papakuola ke taʻofi e māfana e kāinga ni. Ka ko ia Papakuola ʻoku ou fakahā, ko e sea ko eni ko e taʻahine ko Sela Fotu, ko e ʻofefine ia pe ko e mokopuna ʻo Fifita pea mo Lātū. ʻOku ou ʻomai pē ʻa Sela ke hoko ko e sea, he ʻoku nofo pē ʻa Sela he fuʻu toa, hanga atu ki he fuʻu toa, ko e tuputupuʻa ia ʻo e ʻapi ko Āpani. Ka leva pē ke fēfē, ke fakanounou, ka tau hoko atu. Fai e kiʻi lukuluku ʻanepō. Pea māfana pē ʻa e kāinga he ʻaho panilolo, ʻoua toe tuku ha meʻa. Foaki kotoa he ʻaho ni. Ko ia ne nau hanga ʻo tānaki ai e paʻanga ʻe 105,200. Foaki ia he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole heni, ko homau fatongia ia ʻo kakato. Nau teuteu pē ki he taʻu foʻou, ke fai hotau kātoanga ai. Fika ua ki ai kuo toe māfana ʻa e toa ko ʻaho panilolo. Te nau hanga ʻo ʻai ai. Talitali, he ko e haʻunga ʻo e fakalangilangi ko e paʻanga ʻe 10,000 mo e koloa fakatonga. ʻO faka, fai ha meʻa foʻou ʻe fai fatongia ʻi ʻaho panilolo. ʻAsi ia he tuputupuʻa hotau tala, hotau kolo. Leva pē ke fēfē, ʻoku ou kole atu ki he sea. Pea atu ʻo tuku atu e lukuluku kuo fai. Pea mo Lose, ʻalu mo e kau toulekeleka ko ena ʻo fakahoko atu. Ia pea tā e fasi. Pea fiefia e toa panilolo, ko e ʻaho ia. Pea tā e fasi Hala Tuʻi Tonga. Fakamālō atu Kula mo Tupuʻakifonua. Fakamāʻopoʻopo ē. Ko tau ngalu tuku ē. Mai, fakamālō atu ʻAna. ʻE makula ko eni hala ki Tonga. Mai, mai. Fakamālō atu ki he Hala Tuʻi Tonga, ʻe fakamāʻopoʻopo tuku. Kae ʻatā ke finemotuʻa tuʻa ko kita ke u fakahoko atu ʻa e ola ʻo ʻetau feinga paʻanga ʻo e ʻaho ni. Ke u fakahoko atu hoku hingoa, he ko ʻeku laveʻi ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻiate kimoutolu kāinga Maʻufanga, ʻoku ʻikai ke mou meaʻi ʻa e finemotuʻa ko eni ʻoku hoko ko homou tauhi paʻanga lahi. Hoku hingoa ko Meleane Paea Natanilelu. Ko e mokopuna ʻo e faifekau Sione Vehikite Paea, mei he ʻapi ko Falemaka, Halalielea Fafine. Ko e ʻuhinga ia ʻeku hoko ko e tauhi paʻanga lahi ki he kāinga Maʻufanga. ʻOku ou fie fakahoko atu pē ʻa e fakakātoa ʻa e tauʻolunga fika ʻuluaki ki he fakaʻosi. ʻE ʻosi ia ke u fakahoko atu kāinga Maʻufanga ʻa e ngaahi fakamole kuo tau hanga ki ai, naʻe tali ia ʻe he kōmiti ngāue, ke mou meʻa pē mo ia, koeʻuhi pē ko e taʻu foʻou. Ki he tauʻolunga fakaava ʻo e ʻaho ni, ʻapi ko Siumafua ʻUta Siatapu mo hono ngaahi fāmili, ʻa e Sone ʻo Vaiomoho, ʻa e feʻunga ʻenau meʻaʻofa mo e ngaahi fāmili kotoa ko ia, Sone hono ua, mo e 13,440. Kau mo e ʻEiki, ko e Sone hono ua, Naʻe feʻunga ʻenau meʻaʻofa mo ʻenau ngaahi fāmili mo e paʻanga ʻe 6,350. Tafe Touliki pea mo honau ngaahi fāmili naʻe feʻunga ʻenau meʻaʻofa mo e paʻanga ʻe 2,950. Toa ʻAhopanilolo mo honau ngaahi fāmili naʻe feʻunga ʻenau meʻaʻofa mo e paʻanga ʻe 15,800. Mo honau ngaahi fāmili naʻe feʻunga ʻenau meʻaʻofa mo e 6,120. ʻE fakahoko atu pē ngaahi fakalāngilangi ʻa e fakakātoa. Naʻe paasi he kōmiti ngāue ke mou meʻa pē ki ai. Ko e ʻaho ʻo Maʻufanga ʻi he 2018. Ko e fakaʻamu ki he ʻaho ʻe tolu, te tau kamata pē mei he Falaite ʻaki ʻa e lotu. Te u lau atu pē ʻa e ngaahi fakamole kuo hanga ʻe he kōmiti ʻo fakapaasi, kae ʻomi pē ke mou meʻa ki ai. ʻI he ʻaho Falaite ko hono fakamole ko e paʻanga ʻe 2,000. ʻA ia ko e 2,000 ko ia ko e totongi ia ʻo e falelotu, pea mo ha kiʻi kapati ʻi he ʻaho ʻi he Falaite. ʻI he ʻaho Tokonaki, kuo tukupā e kōmiti ke tau ngāueʻaki ʻa e holo ko Malaeola, pea mo hono fakamole, ʻa ia ko e fakaʻamu ko e paʻanga ʻe 10,000. Ko Malaeola ko e holo ko e paʻanga ʻe 2,000 hono totongi. Pea ko e kakai kotoa ko ē ʻoku tau fakaʻamu Maʻufanga ke tau hao kotoa ki he holo ko ia, ko e toko 2,000. ʻA ia ko ʻetau fakafuofua pē kitautolu he ʻaho ni, kapau ko e konga eni, tau fakaʻamu ke lahi taha, ko e 2,000, ʻa ia ko e fakaʻamu ia ʻa e kōmiti. ʻI he 10,000 ko eni ʻoku kau ki ai ʻetau fiemaʻu, ʻetau kau security, ko e DJ, security, ko e kau kilina ke nau ō mai ʻo fakamaʻa e holo, he ʻosi e efiafi, he ʻosi ʻetau ʻaho, ʻa ia ko e ʻuhinga ia ʻoku mau fakaʻamu ai ki he 10,000. ʻI he efiafi Tokonaki pē hoko atu ki he polo. ʻA ia ko e polo ʻa e kāinga Maʻufanga, ʻe fakahoko pē ia ʻi Ellerslie Racecourse. Naʻa mau sio pē ki ai, fiemaʻu ʻe he kōmiti ha live band. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻoku mou ʻi ai haʻamou tā meʻa ʻuhila live band, ʻo fai ki ai ʻa e fakaʻamu. Pea ko e fakaʻamu ʻa e kōmiti he efiafi ko ia, ko e paʻanga ʻe 8,000 ʻa e fakaʻamu ki he polo ko ia. ʻI he ʻaho Sāpate leva te tau lotu fakaʻosi ʻi loto fale ia, ʻa ia ko e fakaʻamu ko e paʻanga ʻe 2,000. ʻOku ʻi ai e fatongia naʻe tokanga mavahe pē ki ai ʻa e kōmiti, ui pē ko e meʻa mai ʻa Fakafanua pea mo hono fale, ʻe fakahoko pē ʻe he Kula pea pehē kia Sitaka ʻa e haʻunga. Ka ko e fatongia kitautolu kāinga Maʻufanga ke tau meʻaʻofa ʻaki ʻa e sila, pea ʻoku kau kotoa ia. ʻA ia ko e kātoa e fakamole kāinga Maʻufanga, naʻa mau sio ki he fakaʻamu ko e 30,000. Ka ʻi he ʻaho ni kuo lava ia, he naʻa mau fakaʻamu pē ki he 6,000 ʻa e sitone ʻe taha. Ka ʻi he pē ko hoʻomou foaki līʻoa he ʻaho ni, ʻoatu ʻa e ʻofa kiate kimoutolu. ʻI ai pē ha loto, ko e ngaahi fehuʻi, pe fēfē ʻa e paʻanga. He mou meaʻi pē. Ko ʻetau lava atu pē he ʻaho ni, ko e talanoa ʻo e ʻaho ni. Ko e fuʻu paʻanga kāinga Maʻufanga, ko hai te ne kai. Kāinga Maʻufanga, ko ʻeku fakapapau, mei he finemotuʻa ko eni, pehē ki he sea, pehē kia ʻEseta, ko e kōmiti ngāue, ko Kula, ko Siutaka. Ko mau lelei taha, ʻe fai ʻaki ʻa e ngāue. Kae ʻoatu pē he fakamatala paʻanga. Ka fie meʻa mai. Maʻufanga ko e tautala. ʻOfa atu. Fakamālō ki he talipaʻanga. Ke toki fakahā atu pē ʻoku hangē ko e lau te ke fōmolo ha ngaahi meʻa, ko e fokotuʻutuʻu ena ʻe toki fakahā ki he kakai talamui ka ko ʻetau konga fakaʻosi. Fai atu leva e lea fakamālō. Fakaʻosi ai. ʻOku tau pasipasi kātoa ki he lea fakamālō. ʻOueiki. Fakatapu atu kia Kula mo Tuʻimakufonua, mo Haʻa Tauhifonua. Fakatapu atu heni ki he pātele, mo e kau faifekau mo haʻa lotu. Fakatapu atu heni kia kāinga ʻo Fakafanua, mei he hala Tuʻi Tonga, ʻo kātoa. Kimuʻa pea lea fakamālō, ʻoku fiemaʻu ʻa e kōmiti ke nau ō mai ki muʻa heni, ke mou sio mai e kāinga kia moutolu. Kula. Ko e, ka mo e ʻū taki ko e ʻū ngaahi sound, ʻo meʻa mai kātoa mai ki he sio mai, meʻa mai kāinga kātoa. Mālō, ko e ʻū meʻa kātoa mai, ko e kakai eni ʻoku nau tuʻu ʻi mui au, nau poupou mai ke au ki he ngāue ko eni ʻoku te fakahoko he taʻu kahaʻu. Pea ko nautolu ʻoku nau taki he ngaahi sound tāutaha. ʻOku mau fakataha tuʻo taha he māhina kotokotoa, ʻa e kōmiti lahi, kau ai mo e taki ko eni he ʻū ngaahi sound. Pea ko e meʻa kotokotoa ʻoku fakahoko atu ʻe hoʻomou kau fakafofonga, ʻoku ʻikai ke pehē ko e tuʻutuʻuni atu, mau talanoa ki ai. Ka ko e mau lelei taha eni, ʻemau fakakaukau, ʻemau fokotuʻutuʻu ngāue ko eni ʻoku hanga mai mei muʻa, ko e tānaki kātoa ʻi he kakai ko eni ʻoku mau tuʻu fakataha atu. ʻA ia ko e pasipasi kātoa mai kau taki. Ko e ʻuluaki pē ʻoku fiefia ʻaupito he efiafi ni, loto māfana, tau kātoa fiefia ko eni. Ko e ʻaho foki ko eni, ko e ʻaho pē ia naʻe teu ko ē ke fai ai ke tau maʻu tei ko ē he taʻu ni. ʻA e ʻaho ni. ʻOku hangē pē ia ko eni, tau maʻu tei pē tautolu he ʻaho ni. Neongo naʻe ʻoku toloi ki he taʻu kahaʻu. Ka ʻoku sai pē ko e tau warm up pē eni, ʻo toe maau ai ʻetau fokotuʻutuʻu. Neongo ia, fakaʻofoʻofa ʻaupito e ʻaho ni. Tau kei celebrate pē ʻetau maʻu tei ko eni naʻe tonu ko ē ke hoko he taʻu ni. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e kāinga hena naʻe ʻikai ke nau maʻu lelei ko e hā e ʻuhinga ko ē naʻe toe toloi ai ʻetau maʻu tei. Ko hono ʻuhinga pē ko ē ʻoku toe toloi ai ko ē ki he taʻu kahaʻu. ʻE ʻi ai ha taimi lahi ke tau toe maau ange ai. Ka mo tau teuteu mai ki he taʻu kahaʻu. Ko e ʻuhinga ke tau fakafiefia fakataha hotau ʻaho. ʻA e kāinga maʻu fanga, ʻa eni ʻoku tau kei moʻui. Ka tau kau fakataha hono fakafiefia eni mo e mataʻitohi ʻa Nōpele Fakafanua. ʻOku lava mo e, ʻa ia ʻoku ʻosi mo ʻene ako, ʻa ʻosi he taʻu kahaʻu. ʻA ia te tau fai fakataha pē ai hotau ʻaho, ʻa e kāinga maʻu fanga, ka mo fakafiefia ʻa e lava ako ko eni hotau ʻEiki Nōpele. Ko ʻetau polokalama ko ē he taʻu ʻosi, ʻosi fakahoko, he taʻu kahaʻu, ʻosi fakahoko atu ia he tauhi paʻanga. Ka ko e tōtōlahi atu pē ia. Te mau toki fakataha mautolu mo e kōmiti, ʻo mau toki lau leva ki hono fokotuʻutuʻu. Ko e ʻuluaki pē, ʻoku ʻIloʻi pē naʻe kau e ʻEiki ʻi heʻetau feinga he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke u ʻamanaki au ʻe maʻu ʻa e tāketi, naʻe ʻi ai pē ʻa e tāketi ʻa e kōmiti ngāue, ʻa ia naʻa mau sio pē pe lava ʻo maʻu ha 3000, ha 30,000. Ka ko hoʻomou ʻofa, mo hoʻomou matavela he ʻaho ni, mo hoʻomou māfana, kuo tōtuʻa e fakaʻamu ia. ʻA ia ko hoʻomou ʻofa fakakātoa he ʻaho ni, ko e 44,660. Mālō e ngāue, mālō e ʻofa. Ko e ʻoku ngalo ia au e meʻa naʻe kiʻi ʻulia ai. ʻOku lahi e paʻanga. Ka ko e kole atu pē ki he kāinga ko eni. Mou ʻofa, mou nofo pē homou ngaahi saumi. ʻOku teʻeki ai ke aʻu ki heʻetau maʻufanga tei. ʻOku fiefia he fanongo he tafetouhiki, pea naʻa ku faʻu foʻou, naʻa ku ʻasi mai naʻa ku kiʻi hiva. Ko e fakaʻamu pea te tau pehē kātoa ʻetau fanga kiʻi saumi ki he taʻu kahaʻu. Taha nofo heʻetau kiʻi saumi, nofo ʻaki pē melino mo e ʻofa ʻa e ʻEiki. Mou manatuʻi, neongo ʻetau fakasaumi, saumi taha, saumi ua, saumi tolu, saumi fā, saumi nima, ka ko e kau maʻufanga kātoa pē tautolu. Tau haʻu kātoa pē mei he kolo ʻe taha. Ka ko e, ʻoku ou manatu ki he taimi naʻa ku kei siʻi ai, ka ke vahevahe atu pē. Ko e kiʻi talanoa pē eni ʻaʻaku mo e tamai, taimi ko ē. Ko e faʻa kiʻi meʻa fakaʻeiki maʻufanga, ko ʻene ui maʻu pē au, tala mai, Pasi, ʻalu ʻave kiʻi foʻi mā ki he kiʻi fāmili, ʻo ʻalu, ʻo ʻave kiʻi meʻa fakaʻeiki, tala mai. ʻO ʻave pē, he taha, feʻaluʻaki ʻEva. Meʻa mai ko e kiʻi paku. ʻO ʻave foʻi mā ki he putu ʻa meʻa mo meʻa. ʻI heʻeku fie ʻalu, ʻo fehuʻi ange kia Fakafanua. Ko e putu eni ʻe fiha ʻeku ʻalu ʻo ʻave foʻi mā ki ai. ʻO fakahoko ange ko hoʻo fakatini. Ko e kau meʻa ko eni, ko e kau meʻa maʻufanga ia he kuki. Tali mālie ko e kiʻi meʻa mai. Paku, ʻoku tatau ai pē pe ko hoʻo haʻu mei fē ʻi Tonga ni. Ko hoʻo haʻu mei Niua, haʻu mei Vavaʻu, haʻu mei Folaha, haʻu mei Lomoteni. Ko hoʻo nofo ko ē ʻi Maʻufanga, ke hoko ko ē ko e fānau. ʻA ia ʻikai ke ngalo ia au ʻene tali. ʻA ia, hangē pē ko ē ʻoku ou felāveʻi mo moutolu. Ko moutolu, ko e fānau. Ko ʻetau nofo ko eni, ko e nofo ʻa e fāmili. Ko e nofo ʻa e kāinga. ʻIkai ke toe fakalōloa. ʻOku ou ʻofa ki he fofonga kotokotoa. ʻOku ou ʻofa ke tāpuakiʻi moutolu ʻe he ʻEiki, ke toe fakafonu atu homou uāleti. Ke tau kahaʻu. Leveleva lea, kimuʻa pea u fakaʻosi, ʻoku ou kole atu kia moutolu kātoa, mou tokoni mai ke fakamaau ʻetau holo. Ka mou toki meʻa atu homou ʻapi. Pea mou meʻa mai heni ke tau feʻiloaki. Pea toʻo ai pē ʻetau sea atu mai. Mālō, ʻofa atu kia moutolu kātoa. Tau lotu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kātaki ʻo hua mai e hiva naʻe kole atu ʻe Tēvita Clinton. Māfimafi, ko ʻemau Tamai Taʻetupu mo Taʻengata ʻa e ʻAfiona. Kamataʻanga koe ʻo e lelei fuli. Ko e ʻOtua koe ʻi taimi, fai pē ʻo aʻu ki ʻitāniti. Ko e laungākoloa ʻemau maʻu ha ʻOtua tatau mo e ʻAfiona. Ke talia ʻemau lotu, fakaai ʻemau meʻa kotoa. Mau fiefia maʻu pē ke talaki ho huafa, ʻoku ʻi ai e lāngilangi mo e kolōlia, ʻoku nāunau ia ʻa e ʻAfiona. Mau kole fakamolemole kiate koe ʻemau faʻa mamaʻo mei hoʻo ʻofa. Pea mau manavahē kiate koe, ʻoku ke ʻafioʻi e lilo pea mo e hama. ʻEiki lelei, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, fakalaumālie lelei hoʻo ʻEiki. Kae ʻumaʻā e kau matāpule, fai fatongia. Kae ʻumaʻā e fānau mo e makapuna hoʻo ʻEiki. Kae ʻumaʻā haʻa faifekau mo haʻa lotu. Kae ʻumaʻā kimautolu ko e fāmili mo e kāinga, ko e fānau ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō kiate koe he lava lelei e fatongia ʻa e ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ha kamata lelei he lalolangí ni, ka ko e kamata mo e ʻAfiona. Kapau ʻoku ʻikai ha ngāue lelei kuo mau fakahoko, ka ke lāngilangiʻia e ʻAfiona, kuo tō e vaeua e ngāue ko ia. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona he ʻaho ko eni, ʻo tuku mai hoʻo melino, ka ke fakafāfāʻutahaʻi kimautolu ʻaki hoʻo ngaahi kelesi. Mau kole ki he ʻAfiona ke ke tataki kimautolu. Fakalaumālie lelei hoʻo ʻEiki he ngaahi ngafa kehekehe. Kāinga mo e fāmili mo e mau fanga. ʻEiki, mau hanga atu he efiafi ko eni ka mau ka tutuku. Fakahāfaki lelei kimautolu, ngaahi feituʻu takitaha naʻa mau lava mai mei ai. ʻApongipongi na mo hono ngaahi folofola ʻi Saione, mau kole ki he ʻAfiona ke kei malu moʻui maʻa kimautolu. Mau manatua kinautolu kuo ke ui atu mei he maama ko eni. Mau manatua kinautolu e kau toulekeleka, taʻu motuʻa, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku tākoto he mohenga ʻo e mamahi. ʻEiki, mau kole ki he ʻAfiona ke ke tataki pē kimautolu, ke fakaivia kimautolu ki he ngaahi fatongia kuo ke ui kimautolu ki ai. Pea ʻilonga ngaahi meʻa ʻoku totonu ke hū mo aʻu ki ai e lotu vaivai ni, mau kole ke fakaʻaulotu pē ʻa e ʻAfiona. Hūfanga he lotu mo e kole ʻoku fai ʻia Kalisito ko e ʻAlo, ka ko homau Fakalaloa. Ko e kalāsia ʻo hotau ʻEiki ko Sēsū Kalisitō, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻo fai ʻiate kimautolu ʻo nā hili, kae fai pē ʻo taʻengata.